Felly, da ni yma heno yn Carreg i croesawu Côr Meibion Carnguwch, bydd yn cyfer rhan yn pherfformiad Praidd, a fyddwn ni'n croesawu nhw am y tro cynta sy'n gyffroes iawn. Felly fydd y côr yn ymarfer heno gan fydden nhw'n rhan o'r cast cymunedol, rhan o'r gymuned mewn ffordd yn ystod pherfformiad Praidd. Croeso i Carreg pawb, a ie. A fydden nhw'n cydweithio efo'r cast cymunedol sydd fod yn ymarfer bob nos Iau, a fydden nhw'n dod at ei gilydd yn fuan iawn i greu cast y cymuned o gwmpas y ffermio. Mae cael y gymuned yn greiddiol yn rhan o'r stori ac yn rhan o'r strwythur sydd yn ei wneud y pherfformiad yma yn holl bwysig, oherwydd mewn ffordd dyna sydd wedi sbardino ni i wneud y pherfformiad ac hefyd i gael y llais yna drosodd ac i gael nhw'n rhan o'r pherfformiad ac i gyfoethogi'r pherfformiad. Dwi'n meddwl bod o'n gyffroes iawn.